ponto roupa importante pergunta ku a bini tá conta para com companhia nan chiquito, que tem cor, é decir, que tem regeling, kleine ondernemingsregeling, e que nota paga é hora e nanang BBO tampouco tá Mr. Manda paluna pa bisa quanto nang of pa anya, no Mr. Pone mas quanto nang paga, dus nanta gewoon kita voor de sistema de paga BBO. Tem 1053 companhias na Aruba, de forma de eenmanszaak, que tem venta bouw de 50.000 florin, para aceita e margem, bouw de 50.000 florin, nang nota paga BBO. Conta para ku nang, wel nang ora nang importar, nang Mr. Paga ora nang BBO na fronteira. Aqui nang ora nang, lo qual ku nang paga na BBO na fronteira, dor ku nang nota registrar, nang tem mananda biste arreglo de cor, nang nota haya ora e nang derecho pa deduzir, pero si nang tine como gasto de negócio e essa aqui por kita for de nang inkomstenbelasting. Essa aqui tá informação que tá importante para sobre ta snekinang e por e companhia por kita essa aqui for de local ta e gasto de negócio, pero for de local ta bira su inkomstenbelasting. Dado caso, se eta bira suma mais alto que 50.000 florin, e ora companhia aqui mestre registrar su mês via boy, via boy na dem pa assine ora e nang etambe por baihaya, lo qual kuta e direito pa por deduzir. Quermen, se abo como companhia chiquito, bota mira e ora nanang, kutende, mi tabai importar, mais que 50.000 florindos, mi tabai tem venta, volume de venta, lá em bom. Volume de venta de mais de 50.000 florin, ante ora e nang abo tinku registrar o mês e ora na dem pa assina bo por haya e direito de dedução. Sino, tu resunan ku tinkor, nang tinku kita esa que ora nang li qual tabira nang como gasto de negócio.